Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa laban rai u ga, ngu na, nu wa ni hpe kalang mi hpe shakram yu nngai re. Anhte America nnan du wa ahkying aten hta 4th of July ngu ai hpe e, anhte holiday langai mi hku na sha i, anhte grai kabu let e, anhte awng nga saga ai re ai. Dai zawn re ahkying aten hta dai ni gaw mungga hku nna mung, anhte kanu kawa hpung up sara gaw, ndai shata gaw, Hkristu hta e lawt ai amyu anhte tai ga ai ngu ai ga baw hpe mahta na mungga hkaw ga ngu nna, anhte hpe jawm nna me e, ndai jahpra tawn da lam ni hta e, 4th of July weekend hte mung manu maka wa ang ai ahkying aten re majaw, dai ni gaw shang lawt ai, shang lawt ai ngu ai hta gaw, Hkristu hta lawt lu ai amyu a kumla hpe, anhte ndai nhtoi a lam ni hpe sumru yu nna, anhte gara hku gaw gap ga law, ngu ai lam hpe e, nu wa ni hpe jawm myit n-jan shaw nna, prat hpe gaw gap na matu, ga saw n-gun jaw mayu nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni e, lawt ai lam n nga ai, gyit hkang tawn da ai, dip apyet hkrum ai, ngu ai sumgawm sa lam hta e, anhte prat hpe e gaw gap na matu, gara hku ma n mai byin nga ai re ai. Gyit hkang sharen da ai, dip up apyet tawn da ai ngu ai lam hta e, lawt ai lam n nga re majaw, wang lu wang lang ngu ai myit jasat, wang lu wang lang ngu ai nga pra masa lam hpe gaw gap na matu, tsep kawp n nga ai re ai. Wang lu wang lang rai nna me e prat hpe gaw gap lu na matu ahkaw ahkang n nga dam ai rai yang, up hkang apyet tawn da ai ni a matu sha anhte hkrung kau re majaw, dai hta e rawt na lam n nga. Rawt jat galu kaba wa lam, rawt jat ai lam n nga ai sumgawm sa lam hta gaw, galu kaba ai ngu ai awng dang ai lam hpe e hkap la na matu, tsep kawp n mai byin nga re ai. Lai wa sai shaning 247 ning ahkying aten hta e, ya dai ni nang e anhte nga pra na nga ai America mungdan ngu ai gaw, British sha ni a na up hkang ai a npu hta e nga pra ra ai mungdaw langai mi hku na rai nga mi ai re ai. 1776 ning a na shawng daw ahkying aten hta e, ya dai ni mungdaw 50 nga n-gang sai America mungdan hta e, British ni a na colony ne, colony gaiwang ngu ga i, dai gaw 13 sha nga ai re ai. Dai zawn re ahkying aten hta e, English masha ni sha gaw re ai ten ngang gaw, na kaw sa nga pra magang ai masha ni malawng le i, hte e mayam ni na kaw nga magang ai rai nga. Kan bau magam bungli ni hpe shachyen shaja na nga taw nga ahkying aten hta, weh, n de n law nlang tsan ai shara kaw na British ni a na up hkang ai npu gaw, anhte a prat hkrun lam ni gaw lawt lam n nga taw nga. Lawt lam n nga re majaw, rawt lam mung n nga. Rawt lam n nga dam ai re majaw, galu kaba wa na lam mung n nga ai, ngu ai hpe myit n-jan shaw ai Founding Fathers nga i, marai 56 ni daw pawng nna, dai British a colony mungdaw 13 kaw na ningbaw ningla ni mung lawm, tsi jau ya ni, sarawun ni, lawyer zawn re ni n nga yu maya, hkau hting hkau na galaw ai ni kaw na, dat kasa ni ma lawm rai na, 56, marai 56 gaw, lai wa sai 1776 ning, shaning 247 ning ahkying aten hta e, shanhte marai 56 hku nna July shata praw 4 ya shani hta e, Declaration of Independence nga i, လွတ်လပ်ရေးကြေညာစာတမ်း, anhte gaw dai ni kaw na gaw shanglawt amyu she anhte sai saga ai. Anhte nanhte a npu ai gaw hkai hpa la sha mi n nga sai law, dai ni kaw na gaw anhte hkum anhte lawt ai amyu rai saga ai, ngu ai hku na, shanhte me rawt ndau amya dat ai a nhkan e, dai ni anhte 4th of July ngu ai i, ndai shanglawt nhtoi ngu hpe anhte dai ni galaw nga ga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni ngai lam masum hpe sha nu wa ni hpe n-gun atsam jaw na matu ngai hkyen da nngai re ai. Dai lam masum hpe anhte hkyen da ten hta, nambat langai gaw hpa baw rai nga nga yang, lawt lu ai a matu nawng jau ai lam ni, asak ap nawng ai lam ni, shagawm kau ai lam ni hpe e, nambat langai shanhte galaw wa ma ai re ai. Ndai ga hpe ngai hpa majaw kahpu tsun a ta nga yang, lai wa sai shaning 247 ning, 1776 ning, July shata praw 4 ya shani re ahkying aten, shanhte Declaration of Independence, လွတ်လပ်ရေးကြေညာစာတမ်း hpe shanhte ndau dat ai ahkying aten hta, shanhte gaw shanglawt ai amyu n rai shi ai. Tsawra ai nu wa. Dai aten hta British ni a na up hkang ai a npu kaw naw rai taw re ai majaw, shanhte hku nna gaw, dai ni kaw na gaw, anhte rawt malam magam ni gaw hpang saga law, ngu na rawt ngaw dat ai a nhkan e, dai lam ni hpe woi ningbaw ningla ai kaw na ningbaw ningla ni tsawmra na lahta de e, tsinyam tsindam kaba hkrum wa ai lam hpe mu mada re ai. Shanhte marai 56 kaw na marai manga gaw British ni a na ndai rim ai lam hpe hkrum hkra lai mat ai. Traitor, သစ္စာဖောက် hku na, နိုင်ငံတော်ပုန်ကန်မှု hte rai nna, shanhte hpe e zingri sat kau hkrum ma ai re ai. Marai 12 a na dum nta, htingbut htingra, shanhte a na lu malu mahkra hpe e jahten shaza hkrum lai wa mabyin nga ai. Marai lahkawng a na kasha gaw Revolution War nga i, dai shani Declaration of Independence galaw dat ai ahkying aten kaw na shanglawt magam bungli hpe rawt hpang kau dat ai a hkan e, shi a kasha lahkawng dai kaw e Revolution War shanglawt majan aten hta e asak ap nawng wa re ai. Dai ngut ai hpang, marai jahku kaw na asak hkrung hkawm sa lam hta e, shanhte a na adup zingri, amyu myu re zingri zingrat ai lam hta e, n tai n mai jahten labye tai mat wa mabyin hpe hkrum hkra lai wa sai re ai. Dai hta sha n-ga, shanhte a na jinghku jingyu ni amyu myu ya anhte Myen mung na hku nga gaw, i ဆယ့်ခုနစ် တစ် rai ga rai nga ai, မတရားအသင်းကြေညာမှု hte rai nna, မတရားအသင်းဆက်သွယ်မှု hte rai nna, katut sha hpa, shanhte a na prat hkrun lam hta, dai marai 56 a na mabyin hpe dai hku na mu mada rai ga ai re ai. Dai hta sha n-ga, shanglawt magam bungli hpe rawt hpang wa saga law ya, dai ni anhte, "We live in a free country," nga na i, manu maka shanglawt ai mungdan gaw anhte nga ga ai ngu nna, kalang lang anhte gaw ndai shanglawt ai ngu hpe anhte chyai lap ai di kaw na dai tsang ai. Ya kau mi anhte Washington DC mare hpe sa chyai ai ten hta i, dai gaw ka da, "Freedom is not free," nga re n rai, anhte ndai Washington Mall kaw kaba kaw i, shanhte ka da hta i, sharang mi na War Memorial hta i, shanhte ning nga ga. Shanglawt ahkang aya lu na matu, manu maka rai nna masha ni a na asak ap nawng ai lam hpe galaw ra. Dai hta ndai Revolution War, British ni hpe kaw na lawt lu na matu, ndai colony ne 13 kaw na ni, gasat gala shanglawt majan hpe rawt baw ma wa hta e, asak ap nawng mat wa masha gaw, masha 6800 tup Revolution War aten hta e, ap nawng mat wa aten hpe mu lu ai hku re. Dai hta e, masha 6100 gaw, ndai hkala nba byin nna me, shanhte a na asak hkrung hkawm sa lam ni yawng nhting nhkang tai mat wa hpe mu mada lu ai hku re ai. Marai 20000 gaw, ndai shanglawt majan a nhkan e rim hkrum, ndai manu maka adup zingri abyen ai lam hpe hkrum hkra lai wa lam hpe labau hta mu lu hku re ai. Dai hta e, masha 17000 tup gaw, ndai majan mahpan ahkying aten hta e, lam amyu myu hku na majan hte e, pyawn ai hku na i, kawsi hpang gara hkrum ai, kashung katsi re lam ni law law hta e, masha 17000 jan ap nawng mat wa lam hpe, asak sum mat wa lam hpe chye lu hku re. Rai yang gaw, yawng a jahpan jarang hku na nga yang gaw, America mungdan dai ni na zawn rai shanglawt ai mungdan langai byin tai lu na matu shawng daw na, colony ne 13 i, dai kaw na ni masha 20000 jan, anhte dai ni lawt ai amyu tai na matu, asak ap nawng mat wa re, ngu ai lam hpe chye lu hku re. Dai rai majaw, anhte America mungdan na na flag gaw anhte yu dat ai aten hta i, shagan gaw 50 nga re ai. Dai shagan 50 gaw, dai ni na mungdaw 50 hpe i gawng malai tai rai nna, anhte stripe nga i, ahkyeng hte ahpraw bat bat rai na, gaw 13 re ai dai gaw, shawng daw na, anhte ndai zawn rai na, shanglawt ai mungdan langai byin tai lu na matu, shawng na myit numshawn shaw let, woi shakut shaja lai wa ai mungdaw ni kaw na gawng malai hkungga tai ya ni hpe myit dum let rai na, dai mungdaw 13 hpe shakau tawn da ai, ndai i, stripe line 13 re lam hpe nu wa ni hpe i, kau mi citizen hkyi chyalu ni chyawm ai gaw, chye chyalu gaw rai nga ai, dai hpe ngang hta hpa ra rai na, dai ni nang ngai anhte lawt lu ai amyu tai na matu, ap nawng lai wa sai lam ni a lam hpe hpaji mi labau hku na gawn dan mi nngai re ai. Re yang e, tsawra ai nu wa ni, lawt ai amyu mi tsun ai, freedom is not free. Ndai rawt jat galu kaba ai lam byin tai lu na matu, lawt lu ai lam mung gaw, kaman chyai lap ai gaw n byin wa re. Marai langai ngai shing n rai, shinggyim wuhpawng kaw na masha wunawng wuwa ni hku na, ap nawng daw jau lam ni hpe galaw lai mat wa ai lam hpe anhte yu ga yang, dai ni na mungga ga baw hpe rai timung, manu shadan ging ai shanglawt ahkang aya. Ya dai ni nang ngai anhte lu daw nga ai shanglawt ahkang aya ndai ngu gaw, shi chyu shi byin ai n re law. Shawng daw na, hpu shawng hpu ba ni, anhte ji woi ji wa ni a na nawng jau, ap nawng lai wa sai lam hta byin tai re ngu hpe, dai ni nang ngai anhte myit kraw kata hta e, myit dum sumru yu nna, dai hpe manu shadan ai rai yang, i ngai ning rai na nga lu na hkang lu ai kun gaw, marai langai ngai manu maka rai nna, machyi tsinyam hkam ya marang e ngai lu ai re, ngu nna, anhte sangawm sa lam gaw manu gai rawng ai. Dai manu gaw na a nye a na ngu hta e, marai langai ngai nawng jau ya lam manu rawng nga ai ngu hpe myit dum na matu rai nga re ai. Dai ni gaw tsawra ai nu wa ni e, anhte Madu Yesu Hkristu a na ga shaka lusha poi lamang anhte shang lawm na rai nga ga ai re ai. Hkristu hta anhte lawt ai amyu tai na matu, anhte asak hkrung sa lam hta anhte galaw ra ngu gaw, kamsham myit langai mi sha re ai. Dai rai majaw, kasa Pawlu gaw, shawng daw na Hkristan ni a na asak hkrung sa lam hta e, oi, dai ni ngai chyawm ai gaw, Yuda ni a na htung tara lai dan hta gyit hkang tawn da lam hta mung ngai n rawng ra mat sai. Yuda amyu masha ni n rai gam ai rai yang mung, Heleni htung hkying kaw na sa wa ni n nga, kaga Bala nawku htung ni amyu myu dai ten na Roma mungkan hta e, nawku daw ni na singawp sa lam hta e, ji nat ni a na gyit hkang tawn da lam ni hta e, hkungga chyu sa magawn jaw ra, hkungga chyu sa magawn jaw ra re mabyin masa lam kaw nna, lawt lu sai ngu ai lam hta e, Hkristu hpe lu jang, lawt ai ahkang aya lu sai ngu hku na, kabu gara shiga hkaw rai jang, Hkristu a hpang hkan nang ai ni grai nga. အဲ့ဒါတော့ 3 ရာသီနာ ပြန်ထားကို လွန်ခြင်းအခွင့်ကို ခံရပြီး ငါသည် နားရှက်ဝဲ ဒုံပြဲဆဲ ဝဲ ဒုံပြဲကြောင့်တော့ ကစားဖို့လို့ ရဲတဲ့ ကြောပါဆဲလို့ ခရစ်တုအခံနဲ့ ယူဒထုံးတရနာ ဒီခံတာကနာ လွတ်ဆဲ ဘာနာ ခရီးညနာ မန်ထအစနုံကြောရမဒီ စကနာ လွတ်ဆဲ အမျိုးမျိုးရဲနာ ထုံးခင်နင်းလီလမ်းညနာ ဒီခံတာကနာ ငိုင်လွတ်ဆဲ ငူနာ ရှိကောကို ရဲဝါ ယတဲ့ နေရှေပဲ ရဲဝါမှာ neutral နာ ငါဝါတဲ့ ဟေလေနီထုံးခန့်ကို ခါစော်စော်နာ ယူဒထုံးကော ငါ ကွယ်ရှင်ရာမှာ ကြောင့် ခန့် ဘူးဟောဟောနာ အမျိုးမျိုး ရဲဝါ ကြောင့် ကြောဝါ ဒါတော့ ဂါလာတိ ကင်ဝံကို ငါတော့ ငါ ဖုံရှာနေဖက် ကနင်းငါတာ ငါရ အန်ကျေ ရှောင်လွတ်တိုင်းနာ မတူ ခရစ်တုကို အန်ကျေဖက် ရှလွတ်ဒတ်နီအိုင် ရှိရှိဒိုးမှာ ယူယူစီစီ ရှာပေါ်ရဲ ရှောင်တော်နာ ခရစ်စတန်နီကို မတူ ယေရှုခရစ်သူနာ ဦးတန်းနင်းစားထ ကောင်မလိုက်တိုင်တော့ ကွာ ကို ကောင်းမီ မိချက် ကြော့မွေနီတော့ လောင်း ကောင်းမီကို မိချက် ကြော့မွေ ကနူကို အာ နေ စွန်တန်းထီတန်းနဲ့ မပြင်းမဆာလမ်းဖက် နာဂါနီ လောင်း ဒါနဲ့ ကျွန်တော် ဆာမို့လို့ ကလံပဲ ရှိဒိုးမှာပေါ့ အန်ကျေ ရှောင်လွတ်တိုင်းနာ မတူ ခရစ်တုယေရှု အန်ကျေ ရှလွတ်ဒတ်တဲ့ ရဲလူယော ရှလွတ်ဒတ်တဲ့ ခရစ်တု မွဲဝါနာ အမြင်ဖက်ကလံပဲ ဆိုချင်တော့ ဒါတော့ ယေရုရှလင်မြို့ ထအဲ 3 ရာသီ တန်တာ ရှင်းမလီရှိရပ်ကို ပြင်ချတော့ ရဲငါ ယတဲ့ ကနူအတင်းတော် ဒီဖက် ကာလိုက်ကာနီကို ရှင်းမလီရှိပါ တမ်းတူရှိ ယ ဂါလာတိ ဆိုတဲ့ ဒီကို BC AD 50 ကို ပြင်ကို ကာရဲငါ ဥရှိကြဲ တူရှင်က မတူ ယေရှုခရစ်သူနာ နောင်ကြော်လာကို AD 30 ချန်တဲ့ ကို ရဲငါ ရှင်း 30 ချန်နာ မပြင်ချရဲ ရှင်းကိမရှာကို ကလံလံကို မလပ်ကျဲတဲ့ လူရော ညဝါနေ မလပ်ကျဲ ယ အန်ကျေ အမေရိက ကာ ရှိနင်း ဂရမ်ဟာတော့ ရဲဝါကြောင့် အန်ကျေ ကောင်းမြတ် အကျကို ချက်မကောင်းတဲ့ လူရော ညဝါနေ လိုက်ဆိုင် ခိငါကျဲ နာ မပြင်မဆာလမ်း ဒီဖက် အန်ကျေ ဒုံဝါကြောင့် ကလံလံတဲ့ မုန်တန်ထ လတူလိုက် တောင်ပြောရှလိုက်လမ်းထ အန်ကျေ ခန်းကနောင်နာ ငေါ လိုက်ဆိုင် ခိငါကျဲ နာ မယက်မန်ခန်းလမ်း ဒီဖက်ဝါ အန်ကျေ ကို ဒုံဝါတဲ့ ကကြည့်မရှာ ယက်ဝါကြောင့် ယထန်ကို မော်ရူဝါ မရငယ် ယင်ကောင် တနီကွန်ထန်ကြောင့် ကကြည့်မီး စင်ညံဒုံဆာပန်ကျွဲလို့ ယအန်ကျေ နာ ကို ရှိနင်းရမ်းငါရဲနေ မြေမုံဝါကြောင့် ကောက်ကောက်ဒီနာ ဂါမနုဲလမ်း ဒီကလာလာ ငဲနာတဲ့ ကိုနာစောငါ အီ အန်ကျေ ကလံလံ ဒုံရှိနီ ဘဝ မေမကံဝါ ဘဝနီ တဲ နိုင်နံတူ ယ နာ ကို ကစားဖို့လို့ကို လမ်းထဲ လုံလမ်းထဲ ယ အန်ကျေ နာ စံကောင်ဆာလမ်းကို ခရစ်တုထံ လွတ်တဲ့ အမျိုးရဲစကား အဲ ငွေလမ်းထ ယ တဲ့ ညောဘူးနီရှေ ဘလောဆိုင် 3 ရာသီ နာ တဲ့ ထ အန်ကျေ လွတ်တဲ့အမျိုး လွတ်တဲ့ ကြောင့် လွတ်တဲ့အမျိုး အန်ကျေ တိုင်းစကား လူလုံးဝ အချင်းအကျန် ထိုင် တဲ့ လမ်းနီ လမ်းထဲကို ဂရေကဆာငါ မကြော်ရဲမို့ပဲ ဒုံဝါ ဒါတော့ တမ်းပြောရှလိုက်လမ်းထ ခန်းနံဝါကြောင့် ဒါတော့ မတုနာရှိက ခရစ်တုယေရှုက မရငယ် ရှောင်လွတ်တဲ့ အန်ကျေ ရှောင်လွတ်တဲ့ နာ မတူ ခရစ်တုယေရှုက အန်ကျေ ရှလွတ်တဲ့ ဒါရမတော့ မယမကန်တံတဲ့ ဘိုင်ခုအခန်းကို စတိကြောရာ စတိကြော ရာ ညဝါနေ ဒါညအန်ကျေ ရှာနာရဲငါ ဂါရှကနာ မတူ အန်ကျေ ဖက် ခေခမ်းလာ မတူ ယေရှုက နာ စံကောင်ဆာလမ်း အန်ကျေ ဖက် ကရာ ရှလွတ်တဲ့ ငိုဖက် ဒါညအန်ကျေ ကလံပဲ ကြောင့် ကြံချော်ယူက ယမ်လာအိုင် ဒဲ ဦးတန်းဖိုင်လက်တဲ့ ခွန်လမ်းစာလုံး လမ်းဖက် မခွန်နီတော့ ယမ်လာအိုင် ခရစ်တု ဦးတန်းဖိုင် ပုံကုံကောင် ခွန်လမ်းကျဲ မန်ယုံ တဲ မခွန်တဲ့ ဖက် နာတဲ့ ခိငါကျန် ထိုင်နီ ညမတူ ကောင်မလိုက် ခုံခါ တိုင်ရ မတူ ယေရှုအနာ လမ်းဖက် ငါကလံပဲ မြစ်တုံးမယ် မရဲလမ်းငဲငဲ အနာ မတူ ဝါရှိကလောရ จุดခုသုံးကို ဂရေကဆာ ကရှာနီ အတေရေဆံ ဖန်တာ အမျိုးရဲ ပြောတိုင်းနီ လွတ်နာ မတူ ရှိကနော ကရှာနီ လွတ်နာ ခန်းနီ ဦးတန်းခွန်လမ်းဖက် ရှိခေါ်မီ ရှောင်းငါနာ ဘတ်ကောနာရှာ ဟောဆာနာ ငါနာ မနုမကမရွန် တထောင်နီ အကောက်ခုမဲ စကူကရှာနာ ဒင်ခုမွာ အခိအတန်ထိုင် ဟောဆာနာ ခဲလာရီလိုမို့ လချုံရဲငါ မရွန်တထောင်နီ ဒါဝိယနာ အမင်းနင်းဆံထဲ ဒူဝဲဝါ မော ရှန်တီယနာ အရောမအယကပါ တကယ်ခေါ်ခါဝါနာ အရူအရတ်ခုနာ ရှန်တီရှကြောဝါဖက် Wudang hta jen sat kau, jen sat kau. Dai hpe hkaw bawng yin gaw mahkawn hkra rai mahkawn i. Anhte a na sumgawm sa lam hta e, lata la lam shut wa jang gaw, htaw wudang ntsa gaw jen, wudang ntsa rai n shadu ai ahkying aten hta e, damya wa, Baraba hpe mahtang sat na i, Hkristu hpe madaw shalawt na i, san ai ga sa gaw dai rai. Baraba hpe sat na i, Yesu hpe shalawt na i nga, n re ai ta? Yesu hpe sat na, Baraba hpe madaw shalawt. Dai daram du hkra anhte shinggyim masha ni n hkru saga ai. Wudang ntsa hta e Hkristu Yesu anhte a na nni nkri lam ai hpe, Hkristan tai wa hkrun lam ting hta anhte na ga rai. Dai ni na shanglawt laban nhtoi i, 4th of July weekend rai nga ai. Anhte bai myit yu ga lu yaw, nu wa ni. British ni a na up hkang ai a npu hta e, America kaw nga lai wa ai masha ni a na sumgawm sa lam, lawt lu ai lam n nga. British ni a na up hkang ai npu kaw shanhte rawng ra ma ai. Dai aten gaw shanhte a matu ngarai tsin yam re ai hpa majaw taxation nga. Kaba ding ai shanglawt mabyin hpe shabyin ai gaw hpa majaw i nga, taxation a majaw re. Dai kaw na George gaw hkap a htaw, Atlantic namuk tara na, jan ga he nga, 33000 jan, 4000 hkawt tsan ai kaw na wa hpe, nang ga salu salat de grit ai na, shakut shaja ra ai kaw na, ahkun hkan se wa, tsa lam shadang 34 nga na bang. Ndai mungdan kaw gaw sharawt gang ni hpa nga, dai hpe me tsun, lawt ai lam n nga, rawt ai lam n nga, rawt ai lam n nga jang, galu kaba lam n nga, dai. British ni a na npu kaw rawng ra, shanhte gade daram tsin yam, shanhte a matu ngarai re lu, kawa ni dai hte nan. Manu maka katsi la di kai, ya shawng kaw na colony ni gaw ndai manu maka North East de na mungdaw ni rai nga i. Aya ahkak rai na spring aten hte e, summer aten kaw sha lu hkai shakut tawn da kaw na, shanhte na salu salat na shari shabrai ni hpe ahkun hkan sa sumpu mi bang ra. N kam galaw dik htum ai magam bungli ni hpe hkan galaw ra, British a hpyen la ni hte, India ni a na territory ni hpe hkan gasat, wora ni hpe shamyit ai jang wa. Karai Kasang a na mungga hte manu maka nhtan shai ai hkawhkam gumshem wa na hkan ni sha rawng a hkai n byin sai. Ya dai ni nang anhte Hkristu kaw lawt ai amyu ni a na lam hpe myit dat yu ga. Satan a na up ai npu hta e anhte galaw mayu mung galaw, n kam galaw hpe mung anhte hkan galaw ra ma ai. Di a na nhkan e anhte na sumgawm sa lam, Hkristu hte rai n hkrum ai nye shawng taw na lam hpe myit dat yu yang mung e, nye hkrai ngai pyaw di na hkan galaw ngu na gaw ngai myit dai rai timung, ya tai wa shaloi dai n kam ai aten ni hpe mung ngai hkan galaw ra ma ai. Nye prat hkrun lam gaw ngarai she re law, gade ban kaw nga yang mung lagu lagyim let nga na zawn nga i, tinang rai n kai galaw kau da lam ni gaw manang chye na gaw grai hkrit. Myit masin htuk htak lai wa aten ni, ya Yesu hte bai hkrum ai aten hta aga, asan brang ai na e transparent byin ai nga ra nga, ပွင့်လင်းမြင်သာသော, prat hkrun lam langai hpe lu gaw hkap ai aten hta wang lu wang lang nga, gade lagu sha zawn mung n nga le i. Myit sha hpaw kaw ma tsun sai, Karai Kasang a kasha tai lu na ahkang aya du hkra anhte hpe shagrau la, kaba la ai chyeju wa n rai taw wa. Dai majaw dai ni gaw anhte lawt ai ahkang aya ngu hpe Hkristu hta anhte lum na kasa Pawlu anhte hpe shadum taw nga i. Kalang lang America mungdan na na, Mormon taw nga, anhte hpe gunglau taw nga ai, dawng kawng anhte hkrum hkra wa de na, ngai n mai, ngai n mai. Yesu ngai hpe shalawt ai ngu hta, shi a na hkumhkrang asak wenyi mahkra re ngai hpe nawng ya re. Ndai mungdan na na tang pyaw shalai na zawn re mabyin masa lam hta, wai, anhte dai ni ya na zawn wang lu wang lang lu nga na matu, myi npawt kaw e hti dan mat wa sai, nawng jau, dai gaw nawng jau lam sha, dai ni du hkra self galaw taw nga ni gai law. Anhte shim lum ai hte nga na matu, dai majaw, i shanhte gaw uniform nga masha ni hpe grai shagrau. Moi ya Memorial Day kaw ma ngai kalang tsun sai le, i dai ni gaw asak nawng jau maw wa. Mana sha anu wa ni gaw ma yen nau hpe ma American spirit ma la mi i, bang yau ga ngu na anhte American snipers ni hpe, a lam hpe yet tawn da i, Chris Kyle ngu wa na lam langai mi a lam hpe, American sniper ngu zat ka langai mi hpe yu. Oi, shanhte a na wan htaw langai mi kaw i, mungkan de shanhte pru sa nna mungdan hpe makawp maga lam hpe galaw ai ten hta e, dup u sha hpe htaw. Ya kau mi anhte Arlington sit ning jai hta e anhte sa chye ahkying aten hta, yu dat yang gaw hpraw hpraw n re i, lup shadaw ni hkrai hkrai rai. Rai timung, dai lup shadaw langai mi ngu ai gaw, anhte shim lum ai hte nga lu na matu makawp maga lam hpe shang lawm lai wa wa langai mi a na asak hkungwam sa lam langai. Marai langai ngai a na tsawra ai ni shanhte nawng jau maw wa. Dai majaw, dai wan re mungdan ga dam na da taw nga ai gaw, sakse ni gaw, anhte a matu nawng jau ngawk wa lam hpe, galaw ngawk wa lam ni hpe, anhte myit dum nna, dai ni na anhte shanglawt hkawhkam hpe, anhte manu shadan na na re. Dai hta grau nna, Hkristu a na nawng jau ngawk wa mabyin masa gaw, nang ngai anhte hpe mungkan ga na jahkring jahkra matu n re. Htani htana ngu ai anhte hpa n dang myit jachyaw ai prat ladaw langai mi a matu hkam hkam ya sai re ai ngu hpe myit dum nna, tsawra ai nu wa ni, dai ni shawng daw na nawng ai ni a na lam hpe hkam la, shanglawt hkang ya hta America pra a ten hta e, anhte mai kaja singawm sa lam hpe gaw gap na hkyen ga. Agang chyalang rai la ai yubak kaw nna anhte hpe mawai la ai Yesu a na nawng jau lam hpe myit dat shagu. Agang chyalang shabyin chye ai Satan a na maw mawn ai lam hta shani shagu hkrum kadup nga ga ai ten hta e, e, ngai kadang n mai, e, ngai lam dam n mai, e, ngai rai tai n mai galaw ai gaw, e, ngu ai myit masin hpe Satan hpe galoi mung ningdam gwi na matu, anhte myit dum rai nna prat hkrun lam hpe gaw gap na, na re ai. Nambat kaba lahkawng hta e, tsawra ai nu wa ni ndai shanglawt ai ahkang aya hpe America mungdan gaw, Karai Kasang a mungga hta npawt hkridun shatai nna, gaw gap wa re ai. Declaration of Independence, လွတ်လပ်ရေးကြေညာစာတမ်း hpe kaja wa draft galaw gaw, Thomas Jefferson, writers hku na anhte ni chye ai re ai. Dai hpe shi hpe ani kat hku na shi hpe e karum shingtau ya gaw, John Adams wa rai nga. John Adams shi gaw lawyer langai mi ma re ai. Dai rai majaw, nding hku na ka dat jang, gara hku na British ni a na upadi hte e wa hkra na i shi yawng chye ai. Matut na shawng lam hpe gaw gap wa na America mungdan gaw kaning san ai rai ra ai ngu hpe e, shi myit n chyan shaw let e, Thomas Jefferson hpe karum wa wa, shi gaw shi ni kaba langai mi rai nga re ai. Declaration of Independence hpe e ka dat ai hte e, dai hpe n dau kau dat ai hte, shi madu jan hpe shi laika langai mi ka i. Ya na tsun text message prat rai gaw, text hte n galaw sa na gaw. Shi kaning nga ta? Today will be the most memorable time in the history of America. Dai ni gaw America ngu ai na labau hta prat tup jaw nup matsing nga nhtoi rai sai law, nang nu e. It will be celebrated by succeeding generations. Ndai nhtoi hpe matut na prat pra sa wa na, anhte a na shawng lam na prat ban ni gaw, adum sha rai na, shanhte ndai nhtoi hpe e shagrau let, shanhte poi galaw na ma, nga na ma ai. The general principle the fathers achieved independence were the general principle of Christianity. Dai ni nang ngai anhte a na ndai လွတ်လပ်ရေးကြေညာစာတမ်း hpe e ka dat ai a na npawt, foundation gaw, Hkristan ngu ai a na lachyum hta e, Hkristan ngu ai a na manu hta e, anhte gaw gap hpang ai re ai. Dai rai majaw, all men are created in the image of God. Shinggyim masha nlang hte gaw, Karai Kasang a na hkrang bung hta e hpan da hkrum ai ni re. Nambat lahkawng hta e, under God, one nation e, one nation under God. Mungdan langai, gara a npu kaw i, Karai Kasang a npu kaw re ai ngu hpe e, dai hta shalawm ai. Dai ni nang ngai anhte shaning shana lang nga gaw, ndai zawn e, one nation under God kaw na bai, matut na bai shanhte galaw dat ai gaw, in God we trust. Karai Kasang hta anhte kamsham ga ai, ngu ai manu hta e, anhte gaw gap hpang sai law, ning nu e, nga i. Kabu hpa shiga gaw tsawra ai ni hpe shawng tsun mayu le, ya prat na zawn text message jaw na rai nga. Madu jan mung gade she kabu nga ba n chyoi i? Nye madu wa ni. Karai Kasang a mungga lam hta e, anhte mungdan hpe woi gaw gap na matu hkyen masai law. Ya dai ni anhte wa la mi lu yaw. Anhte a dinghku mungdan ting hpe wa myit n lu up timung, mungdan ting a na lam hpe n lu myit n chyan shaw timung, anhte dinghku nta masha ni a na lam hpe Karai Kasang a lam hta e woi gaw gap na matu grai na ahkyak ai law. John Adams e, Jefferson hpe karum wa ai lawyer kaba, shi hpaji jaw nga dawng, Mister Jefferson e, dai hku dai hku shing ning rai yang gaw, gara hku rai na, shi hpaji jaw nga dawng. Lai sai hkying dan dan mi tsun ai hte maren, British sha ni a na up hkang masa lam hta e, shanhte prat hpe gaw gap ai. Ya gaw, American way of ruling i, American a na up hkang masa lam hku na, shanhte gaw gap hkam sai re ai. Dai American lai masa ngu gaw, all are created in the image of God, one nation under God. Karai Kasang a npu kaw na mungdan langai mi re, ngu ai a nhkan ni, Karai Kasang a na up hkang ai ladat hku na, ndai mungdan hpe woi gaw gap magam ai wa n rai a ni? Tsawra ai nu wa ni, tawng ya mi ten hta e Satan a na salung sala tai majaw, Satan a maw ai lam hta, anhte prat hpe gaw gap hkrup yu saga rai lu yaw. Yesu Hkristu shalawt dat ai a nhkan e anhte lawt ai amyu ta yang, Yesu Hkristu a na lakawn ai lam hta, ngai dai gaw ga lahkawng shai da rai lu yaw, nu wa ni. Satan a na up hkang ai gaw, anhte hpe hten wa za wa shangun ai majaw, Satan a na maw mawn ai gaw ga hpe ngai lam. Yesu Hkristu a na chyeju hta Yesu a na woi awn ai ladat gaw, anhte hpe lawt shangun ai, rawt shangun ai, galu kaba shangun ai rai majaw, Yesu lakawn ai. Da sa ngai dai gaw bang da gaw lakawn ai hte maw mawn ai n bung ai lu yaw, Jinghpaw ga gaw maw mawn ai ngu ga gaw, it has negative sense i. Lakawn ai nga jang gaw, ginhkup la ai, sharawt la ai, pawn ma la ai, amyu myu lawm wa ai. Dai ni nang ngai anhte ne, Yesu a na lakawn ai lam hta e, lam gaw ngai rai nga, dai majaw nang gaw kasa Pawlu gaw shadum ai dai rai nga. Anhte shanglawt tai na matu Hkristu Yesu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai, dai re ai majaw, mayam a kandang hta bai n hkang ai sha nga jang gaw, mayam a kandang hta n hkang ai, lawt ai amyu gaw gade man hku na anhte sa lu. America ni dai rai nga, British ni a na up hkang ai a kaw tsin-yam ra aten kaw na, American way of governance system de shanhte sa wa sa na, dai American way of governance system gaw one nation under God. Dai rai nga. Dai rai majaw, dai ni anhte shanglawt laban nhtoi hpe anhte gaw kabu gara rai na, anhte galaw nga ga ahkying aten hta i, shanglawt laban nhtoi gaw barbecue kyu kaw na hkrai myit ga law. Ya, Bud Light ni mung shanhte rai n kai galaw hkrup di na, sales hkrat jang gaw biya le i, alaga lai lai jaw na wa rai, hkum sa lu dam yaw, alaga mi jaw ni hkum lu dai, n mai lu ai dai. Dai Satan bungli she rai. Dai ni nang ngai anhte a na 4th of July gaw, not just only for barbecue. Karai Kasang a tsawra ai myit hta, Hkristu hta lu la ai chyeju, ndai lam hta e anhte Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Hkristu a na lakawn ai lam hta, prat hpe gaw gap ai ngu ai lam gaw, shanglawt ahkang aya hpe manu shadan ai lam re nga law. Jahtum, nambat masum hta e, Hkristu lakawn lanawn ai mi a na kahti galai lam hpe ngai da sang ai dai gaw woi hti re ai, tsawra ai nu wa. Hkristu lakawn lanawn ai wa hpe hkan na, lam hpe hkan nang ai wa nambat kaba masum hta, n hkru ai hpe koi kaw nna, mai kaja lam hpe gaw gap ai. Dai gaw hpa baw majaw dai ga hpe tsun a ta nga yang, good citizenship ngu gaw, America mungdan hta grai ahkyak ai re ai lu yaw. Dai majaw, good citizenship byin na matu American ni gaw grai shagren ai, shanhte na matu. Dai majaw, anhte citizenship re ai n hkye yang mung, mi gun latsa ting ting anhte hpe jaw ai ngu gaw, anhte a mungdan na na mabyin masa lam hpe chye na matu rai nga ai. Mi gun latsa gaw founding father ni kadai re ta, hpa baw hpa baw, colony ni gade re ta, kayawng lawm chyalu re n rai, anhte madat ga le, ngai chyawm gaw rai madat hkrup shi rai timung, manang ni hpai sa wa mi gun hpe hti yu yang e, ndai rai mawt. Anhte hpe shadum taw nga i, oh. America ngu na yu dat ai dan hta, it's a land of freedom re. Land of freedom re. Oh, lai sai, recession aten hta e, nambat ndai Uropa mungdan hkan na ni i hprawng ai lam. Samu dollar ni rai hkying aten hta e, dai rai na taxation ni law ai aten hta e, shanhte Europe de na ni America mungdan de manu maka na hprawng shang wa. America mungdan shanglawt lu ai latsa ning wa du ai ahkying aten hta e, Pyentit ni gaw Statue of Liberty nga i, ndai Liberty yawhtu hpe e, shanhte kumhpa jaw ai rai nga yang, oh, New York Harbor kaw bang tawn da i, anhte malawng ga sa du yu saga. Dai aten hta e, da, Atlantic lamuk dara na, ja la ai hka leng ni hpe rawt rap rai na rawt hta wa ahkying aten hta e, dai kaw na lai di wa na, America zunlawng hpe, dai she gaw pyi 300 tsaw rai nga gaw, i foundation gaw pyi 300 gaw, pyi 600 tsaw ai, yawhtu kaba rai nga i. Ya gaw, dai hpe mu dat ai, Liberty of Statue hpe mu dat jang, man, I am in a free country. From now on, I can start my American dream. Sa ngu nawng ze family ni i ya, land of freedom kaw du sai rai lu yaw, Min Aung Hlaing na lam hpe ndai hta hkum sa myit taw e, dai, shana yup lu sha na, hkum sa myit, hkum sa myit. Karai Kasang a chyeju hpe gara hku shakawn nna ye, gara hku rai na dai hta anu wa ni a na life hpe build up galaw na myit hpang na ahkying aten, this is such a land of freedom. Liberty Statue hpe wa mu dat ai ahkying aten, oi, wang lu wang lang, dai ni kaw na wa ngai lawt ai amyu rai sai lu. Dai ni kaw na wa ngai rawt jat lam hpe e Karai Kasang a chyeju hta gaw gap na matu mahkrun hkru sai law. Dai ni gaw nang gaw anu wa ni galu kaba let, nang Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng sa rai sa lu, ngu nna wa shanhte myit la la re rai ma ta? Dai ni nang e anhte Hkristan ni gaw Liberty Statue hpe hkap hkum yu taw lu yaw. Wudang ntsa na Hkristu Yesu hpe yu ra lu yaw, nu wa ni. Azi yu ra lu, azi yu la lu. Dai hpe anhte galoi ma myit dum ra, i dai na dai majaw, anhte ndai wang lu wang lang re mungdan hta anhte nga pra wa ahkying aten hta, Israela amyu sha ni na mabyin hta e, kalang mi manu maku byin yu ai. Hkawhkam Dawi a na lakhtak gaw manu ga na Karai Kasang a chyeju hpe lu la ai ni wa, hkawhkam lu ai amyu tai na atsawm sha na Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng na malai. Bala nawku htung a man hta rung e, rang e, nga na hkan nang ma wa jang mahtaw, dingdung de na ni rawt zing ma wa di na, mayam tai, Asuri ni a mayam tai. Myihtoi Yeremia na lakhtak wa dum rai gaw, shi n jaw dum sai. Dai majaw shi myihtoi Yeremia kaning nga ta ai? Tara nlang ai ni hte Karai Kasang hpe malat mali kau ai amyu yawng mayawng hte gaw, le katsan ga de di hkrat mat wa na mara ai, da, Yeremia laika hta e ding nga su. Shakawn Kungdawn, sorry, Shakawn Kungdawn sara wa, Shakawn Kungdawn sara wa ding. Shakawn Kungdawn sara wa daw kaba 9 kaji 17 hta shi ding. Hkawhkam Dawi dai hpe mu magang ai le, shi a na singawm sa lam hta e, nye mung sha ni, n di n da rai wa sai re law, dai hte maren sha, myihtoi Yeremia gara kaning nga tsun nga ta nga yang, gara amyu gara mungdan hpe gaw da na hte hkai da na matu ngai tsun nga yang, shanhte gaw nye a ga hpe madat ai hte nye a man e n hkru ai amu galaw ma nga ma yang, ngai myit malai nna shanhte hpe tsun ai chyeju madun na n rai. Rai n kai galaw dam ai rai yang ta, ngai nanhte hpe jahten shaza kaw na ngu lam kaw na ngai myit malai na re. Ya dai ni gaw, America mungdan na mabyin masa hpe yu wa ten hta e, hpaji ninghkring ni kaning nga ta nga yang, America is a nation which is rapidly forgetting God. Karai Kasang a mungga hku na atsawm sha rai na, shen dinglik nna maram taw nga ni gaw, America mungdan ngu ai wa, shawng taw na chyeju jaw lai wa, gawde wa ni npawt hkridun shatai ai Karai Kasang hpe lawan dik ai hku na malap magang ai mungdan she rai hka. Ndai 2000 kaw na 2023, within 23 years yaw, America mungdan na mabyin masa gaw hkrit hpa maga de lani hte lani yawng wa, chyeju a marang e dai ning 2023 ning gaw kachyi mi American ni loi wa kajawng ai aten rai. Anhte wa, anhte a na shanglawt ahkang aya hpe latu lai dinglai she lang wa sai rai ga hka. Lai wa sai June shata gaw rai n kai rai na, hkrun lam hpe gawde mayu ni hpe shagrau ai shata wa rai manu ta? Rai tim, dai ning gaw, ndai Karai Kasang a mungga hku na loi mi myit dum wa ni wa, loi mi hkan pat hkum wa i. Dai zawn e, rai n kai galaw wa ni a na, si kwa yi lawk ngan ni hkra wa amyu myu rai jang, America ni loi kajawng. Rai timung, America is a country that is rapidly forgetting God. Rai rai wa. Dai hta anhte n mai lawm ai lu yaw, anhte n mai lawm ai nu wa ni. Lai sai hkying ten hta America mungdan na sasana ninghkring ni anhte hpe e Karai Kasang a mungga sa jaw. KBC USA nnan gawde hpang ai kadang ai galoi matsun shakut dai dai re, anhte nang kaw sa pyaw mat na matu n re law, anhte sasana galaw na matu she re. Nu wa ni naw dum na re, anhte hpe yu re di na, amen htap masum pa hkawn wa wa ni, amen htap masum hkawn wa lu. Thanksgiving nga jang, turkey ga garan sha na chyu chyu myit ai ni ya gaw, janggawm si hpe hpan ai Karai Kasang hpe mung chyeju dum ai, lingmaw si hpe hpan ai wa hpe mung chyeju dum ai nga na e, lai sai ten hta ati ahpoi nga, dai majaw ngai galoi matsun tsun ai. Shawa hpawng hta shat lusha sha ang yang galoi mung akyu hpyi mu lu yaw. Anhte chyeju shakawn ai re ai, masha ni gaw, ndai ni chyeju chye shakawn nga ma ai ngu hpe, masha ni mu la mu ga. Rai n kai rai ni a na lam hta e, anhte Karai Kasang a mungga hte prawn ai ngu ai ni, anhte tai ra na re ai. Kasa Pawlu gaw mi, Galati ginwang na ni hpe tsun, da ndai ngai tsun nngai gaw, wenyi hte hkawm nga mu, shaloi hkum shan a marin ai lam hpe nanhte shadik na myit dai n rai. Hkum shan a myit gaw kaning san ai re ngu hpe myit sha anhte hti galai gaw, anhte hti saga. Wenyi hte hkawm ai hkying dan na ngai Hkristan re ngu hpe, we will be always reminded. Anhte galoi mung dum ai i, i manang ni chyeju shakawn ai myit n ra gaw, hkum sa di u, shi makam re, na makam she re. Shi ngarai sa ai hta, nang ngarai n sa na matu, na makam she re. Anhte gaw, i, ဆရာမော်ဆောင်းအောင် ကွယ်လွန်သွားတော့ ဆရာမော်ဆောင်းအောင်အတွက် ကောင်းမှုကုသိုလ်ပြုတော့ လူဒါန ငါဒီနားမို့ သိမ်ဆောက်ပေးလို့လည်း မရဘူးလို့၊ ကျောင်းဆောက်ပေးလို့လည်း မရဘူး။ Tim makam de ting kaye taw ma la, tim makam de ting, i, kau ye nai nga taw ma la, dai rai nga anhte na. Dai majaw dai ni nang e anhte America kaw nga ai ni a na sumgawm sa lam hta e, maw mawn la ai Satan wa na dawng gawng kaw na, anhte dawt ga. Yesu lakawn ai lam hta e, anhte a hkrun lam hte gaw gap ga. Hkum sha na bungli gaw dan dan leng leng rai nga ai rai nna, dai hte gaw, hkye ai amu, n san seng ai amu, ngang ai amu, gawk mu sumla naw ai lam, mandan lakle amu, n dawng n yawt ai ga law ga la, manawn masham ai, pawt sindawng ai, shai wa bra wa ai lam, daw hka wa ai lam, hpung garan wa ai lam, n su n nawn ai lam, chyaru nang ai lam, saw se lawk let ai, bung ai lam ni rai nga ai. Shing rai galaw ai wa gaw, Karai Kasang a mungdan a sali wunli hpe hkam la lu na n rai. Full stop. That's it. Tsawra ai nu wa ni, America mungdan na shanglawt ahkang aya hpe anhte manu shadan ga re yang gaw, wenyi a na si ngu ai, tsawra ai, kabu gara, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai hte kangka ai, dai ni yawng hpe myit nem ai hte tinang myit hpe hkang ai ngu ai sumgawm sa lam hpe gaw gap nna, tsawra ai nu wa ni e, Satan a maw ai lam kaw na anhte lawt, poi daw a madu rai nga, Hkristu lakawn ai lam hta e anhte matut nna, myit shagrit shanem kangka ai hte e mi e tsun lai wa, wenyi a si lam ni hpe shaprut ai nna, anhte nlang hte wa ndai shanglawt ahkang aya lu ai mungdan hta e, Hkristu a na nhtoi wundan hpe shadan shadawng lu ai, Hkristu a sape majing tai lu na matu gaw, shanglawt ahkang aya hpe manu shadan let, hkrun lam hpe gaw gap sa wa ga law.